Марий Элыште турпоток 6%-лан кушкеш да 600 тӱжем наре еҥыш шуэш. Эртыше идалыклан тыгайрак иктешлымашым туризм шотышто республикысе комитет ыштен. Идалык тӱҥалтыш гыч тений республикыш 740 тӱжем еҥ толын каен. Кумдан чапланыше объект-влакын спискышт тыгайрак: икымше верыште Йошкар-Оласе Брюгге набережный, умбакыже Шереметьевын замокшо да Марий чодыра национальный паркысе Пугачевын тумыжо. Таҥастарашлан, ӱмаште республикыш 706 еҥ толын каен. Турпотокым Царьград у турист кластер кугемдаш полшышаш. Ушештарем, тиде проектлан Российыште кӧргӧ да выездной туризмым вияҥдыме шотышто целевой программыш пуртымо. Программа 2017 ий марте пашам ышта. Шонымаш почеш Царьград проектым илышыш пуртымылан кӧра турпоток идалыкыште 2 миллион еҥ марте шукемшаш. У кластерым вияҥдаш федерал кӱкшыт гыч 730 миллион теҥге пурышаш. Эше 240 миллион теҥге республикын бюджетше гыч ойыралтеш, а эн кугужашыже 2 миллиард теҥге — тиде частный инвестиций. Палемден кодыман, Царьград Российысе 17 у турист кластерышке пура. Нунын коклаште Татарстанысе Свияжск да Великий Булгар, Удмуртийыште Камский берег, Моско областьыште Русская Палестина да молат. Чылаже федерал целевой программа почеш 42 регионышто 44 туристско-рекреационный да автотуристский кластерым чоҥат. Мер каҥаш Марий форумлан ямдылалтеш. Мер каҥашын вуйвержын черетан погынымашыштыже паша радамым лончылымо. Эн ончыч марий калыкын икымше погынжылан 100 ий теммым палемдаш тӱҥалме нерген мутланеныт. Ты шотышто мер каҥаш вес ийын 5 апрельыште Урал кундемыште шошо форумым эртара. А кеҥежым Пӱрӧ олаште погынын лӱмгечыжлан пӧлеклалтше кугу пайрем лийшаш. Марий погынын шочмо кечыжлан книгам ямдылат. Киров кундемыште шымлызе Павел Глезденевлан памятникым шогалташ ойым пидме, тудлан 140 ий темеш. Икымше погыным чумыраш полшышо Ипат Васлийлан Морко район кокласолаште шарнымаш оҥам сакаш палемдыме. Тыге тӱвыра министерстве кажне организаций деч темлымашым поген, тиде пайрем дене кылдалтше планым ышта. Мер каҥашын шыже сессийже, кумшо пленумжо да Марий форум лишемыт. Тений чыла тиде 26-луымшо декабрьыште эрта. Форум кышкарыште марий калыкын ончыкылыкшо, самырык-влакын ончалтышышт конференций лиеш. Шуко йочам ончен куштышо-влаклан чап. Марий Элыште илыше ешым Российын президентше Родительская слава орденын медальже дене палемден. Тиде Елена ден Эдуард Батаевмыт. Нуно Звенигово районысо Ӱлыл Памъялыште илат. 11 шочшым куштат, тышечын кудытшым ашнаш налыныт. Тиде еш ынде шке ялыште веле огыл, а уло республикыштат ятыр ешлан пример лиеш. Палемден кодыман, тиде марий эстрадын самырык мурызыжо Аделина Батаеван ача-аваже. Ешыште икшыве-влаклан шке моштымашыштым шуараш чыла йӧным ыштат. Сандене йоча-влак музык, куштымаш да спорт дене кылым кучат. Марий Эл гыч туныктышо Миральда Воробьева Москваште Российысе конкурсышто туныктымо мастарлыкшым ончыктен. Тушто вес регионла гыч шочмо йылмым туныктышо-влак чумыргеныт да шке паша опытышт дене палдареныт. Миральда Воробьева туныктышо новатор номинацийыште кокымшо верым налын. Тудо Морко районысо Зеленогорский школышто ИКН да кугыжаныш марий йылме предмет-влакым туныкта. Тений республикыште марий йылмым туныктышо-влак конкурсышто икымше вер дене палемдалтын. А шукерте огыл Москваште эртаралтше регион лаште шочмо йылмым туныктышо-шамычын Российысе мастер-классышкышт миен коштын. Шокшо салам лийже, шушаш эрняште лийшаш тӱрлӧ тӱвыра событий-влакым шергал лектына. Эфирыште «Мо, кушто, кунам» рубрика, студийыште Лира Кудряшова. Воштылат, ӱмырет кок пачаш кужемеш, ойлат калыкыште. Вет чынак, 3 декабрьыште республикысе йоча да самырык-влаклан театр ӱдырыштӧ Геннадий Ковцев лӱмеш республик кӱкшытан кокымшо мыскара фестиваль лиеш. МАССР уло артистше Геннадий Ковцев шукыштлан кумдан палыме. Марий калык РСФСР-ын да МАССР-ын уло артистшым Геннадий Ковцевым марий Никулин семын пала. 93 ийым тудо Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрлан пӧлеклен. Тиде жапыште 100 утла рольым чоҥен. Кеч-могай спектакльыштат характеран, виян, мондалтдыме образым чоҥен. Шкенжым тудо режиссёр пашаштат муын. 1994 ийыште актёрын илышыже вучыдымын кӱрылтын. Тудым шарныме лӱмеш Йошкар-Олаште мыскара фестиваль лиеш. Тӱҥ шонымашыже тиде чынжымак мыйын лийын. Мые шукертсек тиде мыскара аланыште пӧрдам да шижам ала-мо у-влак огыт сите манын. Кеч мыскара концерт-влак да мыскара фестиваль-влак эртат, но нуным радамлен, нуным туныктен, уым эше кычал луктын, еҥ-влакым таратен, ончыко лукташ тӧчышӧ, ончыко колташ шонымаш-влак пеҥгыдыжак огытыл. И вот тидым мый пеҥгыдемден, еҥ-влаклан изишак кугу сценыш лекташ полшаш, да эн тӱҥжӧ лекме деч ондак тӧрлаташ манын шонымаш дене полшаш шонымаш дене тиде фестиваль ышталтын. Ну а тыште лӱмжым кычалме годым могай тудо лийшаш, мо лийшаш, кӧн иктаж гын лӱмжым нумалшаш манме шотышто, адак ушко вигак Кобцев тольо. Ала-кунамже огыл, да кызытат Марий Эл радиошто пашам ыштыме татыште эре ала-кузе эре шукын тудын йӱкшӧ дене мыйым таҥастарат, тудын койыш-шоктышыжым изиш ужыт. И тиде артист тачат калык коклаште тыгай мыскараче кумылан, поро, весела, полшаш ямде улшо еҥ семын кодын. Кобцев лӱмеш фестивальын участникше-влак дене сценыш лекме деч ончыч профессионал режиссёр-влак пашам ыштат, а тиде Олег Киркобаев ден Валерий Григорьев. Тений Кобцев лӱмеш фестиваль у мыскара муро-влаклан пӧлеклалтын. Участник-влак тиде фестивальлан лӱмынак муро-влакым шочыктат. Молан адак у мыскара муро-влакым? Ончалза, кеч-могай фестивальыште, конкурсышто эртыме годым муро деч посна содыки ала-кузе тиде фестиваль, конкурс-влак кӱчымырак улыт. Ну, тушто уло сценка-влак, а вот содыки кызытсе жаплан муро-влак огыт сите. И тыгайыште вара шукыж годым кучылтыт йӧратымаш нерген муро-влак. Тыгай мыскара сынышке ала-кузе йӧратем шомак пура да ала-кузе тудо, кузе манаш, чонлан моле кӧргыштӧ ала-кузе кӱчымырак чучын колта. Сандене тиде амал денак вот тений лач мурылан пӧлеклалтше, мыскара мурылан пӧлеклалтше фестиваль лиеш. Мыскара кумылан, мыскарам ышташ йӧратыше еҥ-влак тиде фестивальыш ушненыт. Нунын дене пырля оласе артист-влакат калыкым куандараш тӱҥалыт. Икмыняр фамилий-влакым палемден кодыде огешак лий. Тиде Марий Элын калык артистше Игорь Актуганов, семмастар бард Геннадий Григорьев, Геннадий Пирогов, Александр Мамаев, Наталья Зуева, Михаил Веселов да молат. Тыгак Марий подкогыльо команда угыч у номер дене сценышке лектеш. Мыскара фестиваль марий мыскарам вияҥдыме, самодеятельный артист-влак дене палдарыме амал дене эртаралтеш. Тудо республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште лиеш, 16 шагатлан тӱҥалеш. Лӱмкече. Республикысе калык усталык рӱдер шке 70 ияш юбилейжым палемда. 16 декабрьыште кугу концерт программым ямдыленыт. Тудо сеҥымашын 30-шо идалыкше лӱмеш Тӱвыра палатыште лиеш. Республикысе калык усталык рӱдер шке лӱмкечыжым палемда. Тений тудлан шуко ма шагал 70 ий темеш. Рӱдерын пашаеҥже-влак яллан тӱҥалтыш гычак кугу тӱткышым ойыреныт. Садлан республикыште кажне ялысе клубым, тушто тыршыше пашаеҥ-влакым палат. Нунын профессионал мастарлыкыштым шуараш ий еда тӱрлӧ семинарым, стажировкым эртарат. Ший памаш, Марий вургем пайрем унала ӱжеш, калык семӱзгар фестиваль, нине мероприятий-влак калык усталык рӱдерын пашаеҥже-влакын тыршымыштлан кӧра эртаралтыт. Тылеч посна нуно регион-влак кокласе республикысе конкурслам эртарат, книга-влакым савыктен луктыт да тулеч моло ятыр пашам шуктат. Тачысе кечын рӱдер пелен икмыняр ансамбль уло. Тиде Марий памаш, Изи памаш, Эрвел марий коллектив-влак. Тудо 1343 ийынак почылтын, вот тиде 70 ий пагытыште эреак тыршен шоген калык усталыкым, калык йӱлам, вургемым, мурымашым, куштымашым арален коден, вот кушкын толшо тукымлан пуэнак шогаш ман. Тыдлан, конечно, шке тыршымашыштым пуэныт пеш шуко специалист, кудылакше кызыт канаш уже каеныт, пенсийыш манна лектыныт. Ну, каласаш кӱлеш, вот тений ий мучко могай мероприятий-влак эртеныт мемнан республикыште, мемнан калык усталык рӱдерын тыршыме дене тиде чыла мемнан юбилейлан пӧлеклалтын. Каласен кодыман, лӱмкече идалыкыште клубный марафон фестиваль эртен. Тидын дене ялласе тӱвыра пӧртым сӧрастарымым, культур мероприятий-влакым, коллектив-влакын пашаштым ончен коштыныт. Тиде фестивальым иктешлыме паша-влакым 16 декабрьыште сеҥымашын 30-шо идалыкше лӱмеш тӱвыра палате сценыште ужын кертыда. Тидын деч посна рӱдер пелен верлан. шекланыше коллектив-влакым, марий эстрадын шӱдыржым, ялысе коллектив-влакым аклен кертыда. Лач тунам калык усталык рӱдер шке 70 ияш лӱмгечшым палемдаш тӱҥалеш. Тиде концертын радамыштыже эн сай у лӱм-влак, у коллектив-влак кондымо лийыт лач ялысе культура пӧрт-влак гычын. И ту годымак нунылан пеш кугу культурный экскурсионный программым ыштена, конференцийым эртараш тӱҥалына, кузе саемдаш ялысе культура пашам кызыт, кузе саемдаш коллектив-влак дене пашам ыштыме направленийым манна. Вот тыгане кечыгут пеш кугу мероприятий эрталыкташ тӱҥалеш, методист-влаклан посна, культработник-влаклан посна, коллектив-влак дене посна, пеш шуко палемдыме культработник-влак лийыт, кӧ сайын пашам ыштен пытартыш ийлаште. И каласаш кӱлеш, вот кугу пайрем дене иктешлаш тӱҥална тыгай лӱмгечна. Икшывыда-влак дене канышым эртарыза. 4 декабрьыште республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште «Гадкий утенок» лӱман йоча спектакль лиеш. Кумдан палыме поро йомакым изи-влак моткочак йӧратен шынденыт. Изи икшыве гына огыл, тыгак кугыеҥ-влакат. Тудым Ганс Христиан Андерсен 1343 ийыштак возен. Но тудын кӱлешлыкше тачысе кечынат аклалтеш, а тудым сценыште ончен шуко молан тунемаш лиеш. Лач тиде спектакльым республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерын самырык режиссёржо Эрвина Гордеева шынден. «Гадкий утенок» тиде вет кызыт жапыштат тыгай йоча-влак вашлиялтыт. Да, мыйын шонымаште, тиде пеш кызытсе жаплан пеш келшен толшо материал. Сандене ме уло кумылын пижна тиде пашалан. Тиде пашаште мемнан кок состав, даже кок составым шуктышна пуртен. Да кокытшат когынек пеш оҥай лийыныт, улыт. Тиде ятыр жап пашам ыштыше актер-влакшат, да кызыт гына толшо тӱвыра да сымыктыш колледжым пытарыше студент-влак толыныт. Пеш оҥай ыле нунын дене пашам ышташ. Кажныже ала-можым шкенжыным пурташ тыршен тиде спектакльыш. У шӱлыш ала-могай лекте тиде спектакльын. Мыйын шонымаште, ме шукыжым ышташ тыршышна. Йоча-влаклан тиде йомак раш лийже да оҥай лийже манын. Йомакын геройжо Лудига. Тӱшкаште ты кайыкым йӧратен огытыл, садланак тудлан каяшат перна. Жап эртымеке, йӧратыдыме кайык мотор йӱксыш савырна. Илышыштат тыгакак, эре сай ончыклыклан ӱшаныман. Спектакльыште роль-влакым талантан артист-влак чоҥеныт. Пурмо шотышто, кузе ойлаш, мый шке ава улам. Мыланем тиде роль моткоч келша. Тушто ава кумыл, ава чон, мо, кузе, мом шижеш, тушко мый чыла тидым пыштышым тиде рольышко. И уло кумылын пашам ыштышым. Паледа, изишак ойыртем уло. Паледа, мо дене? Йоча-шамычлан умылтарен модман. Нуно тудо умылыжо, тудо кузе мо. Тудо вет изи эше, шукыжым огеш пале, а ме тудлан кузерак моракын модына, выпуклыман модына. И вот нуно вара тидым эше мом ыштет, ончен умылат. А кугурак-шамыч нуно уже илышым эртеныт. Илыш садак нуным туныкта. Тиде спектакльым ончен, йоча шкаланже шуко уым пален налеш, тӱня умылымашыже вашталтеш. Ушештарен спектакль республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште 4 декабрьыште лиеш, 11 шагатлан тӱҥалеш. Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр у спектакль дене тендан деке вашка. 4 декабрьыште «Эргымлан кузык» спектакль лиеш. Тудо 16 шагатлан тӱҥалеш. Миклай Рыбаков «Эргымлан кузык» пьесым кодшо курымын 13-мше ийлаште возен. Икымше гана Марий театрыште 1953 ийыште шындалтын. Ынде тынар ий эртымеке мӧҥгеш сценышке шындалтын. Тидлан амалжат уло. Пьесыште тачысе кечынат тургыжландарыше моткочак пӱсӧ йодыш нӧлталтеш. Ава ден икшыве кокласе кыл. Тиде проблема курымашлык. Керек-могай ийыштат тиде йодыш ончыл радамыш лектеш. Тӱҥ герой Серапи ден тудын эргыже Микки. Серапи моткоч пеҥгыде уш-акылан ӱдырамаш. Кӧргӧ чонжо. дене моткочак виян. Тудо шке икшывыже верч чыла ышташ ямде. Уло чонжо дене йочажым йӧрата. Чаманаш гына кодеш, эргыже аважын йӧратымыжым аклен ок мошто. Чонжылан келшыше ӱдырым муын, ешым чумырен, аважын чыла ышташ ямде улмыж дене пайдаланен ила. Серапи кӧргӧ чонжо дене моткоч виян. Но икшывын йӱштӧ улмыжо, аклен моштыдымыжо тудым кӧргӧ гыч кочкеш. Спектакль келге шонымашан, шонаш таратыше. Тиде спектакльым ончен, кажныжлан шке ача-аваж нерген шоналташ, шке койыш-шоктышым иктешлаш полша. Спектакль 4 декабрьыште лиеш, 16 шагатлан тӱҥалеш. Ончер лӱмгече-влаклан пӧлеклалтын, а тиде Троицкий черкылан 23 ий, Вознесенский соборлан 23 да протоиерей Евгений Кутыревлан 37 ий. Ондак могай, мо тушто лийын? Лач тиде йодыш-влаклан вашмутым Йошкар-Олан историй тоштерыште пален налаш лиеш. 15-ше курым мучашсе, 3-шо курым тӱҥалтышысе арвер, фотокарточка-влак, литургический комплект, патриарх Кириллын пӧлеклыме аралыше юмоҥа — чыла тидым Йошкар-Олан историй тоштерыштыже чумыреныт. Образ бережно хранимый лӱман ончер 50 утла уникальный экспонат-влакым иквереш чумырен. Нунын коклаште поснак престол ден жертвенникым палемдаш кӱлеш. Черкыш толшо-влак тудым ужын огыт керт, молан манаш гын тудо алтарьыште верланен. Палемдыман ончер кум кугу лӱмгечылан пӧлеклалтын, а тиде Троицкий черкылан 23 ий, Вознесенскийлан 23, а протоиерей Евгений Кутыревлан 73 ий. Тудо 3-шо ийласе неле пагыт деч варасе черкылан у шӱлышым пурташ кумылаҥден. Тиде ончер кок пачашыште ончыкталтын. Икымше протоиерей Евгений Кутыревлан пӧлеклалтын. Тыгак Троицкий черкын историйже ончыкталтын, а кокымшышто Вознесенский черкын шуаралт толмыжым пален налаш лиеш. Мемнан олаштына, а тунам тудо Царевококшайск лийын, Троицкий да Вознесенский черке-влакым эн ондак чоҥаш тӱҥалыныт. Нуным 15-ше курымышто чоҥеныт. Тунам нине черке-влак олан ик эн сӧрал вержылан шотлалтыныт. Йошкар-Олан историй тоштерыштыже экскурсийым кажне кечын эртарат. Ончер декабрь кыдал марте пашам ышта. Тидын дене мыйын тачеш чыла, а мый тендан дене чеверласем, эфирыште вес гана вашлиймешке.